Baen nangkin petunjuk, petunjuk lain ma tu pambahen nami mambaen gondang mula-mula i. Oh, baen. Mauliate ma amang pande nami, na mangihut, mangido ma hami. Jadi nang mangaliat ma hami, baen hamu ma gondang simonang-monang i. Asa monang hita mangalo angka na hurang na lobi. Jalo hamu. Na ro hami hulahula sian Samosir, sian Toba. Mangarade ma hamu, siup, siup. Siup hamu hulahula i. Jalo hamu. I do, siup hamu, siup hamu hulahula i. Siup hamu hulahula i. Anggi doli na siup hamu. Marsiborong-borongan di kota situ do. Dongan sahuta, sian Kabanjahe. Ito na uli lagu. Kita bodo lagu sipiro. Sukses. Ibu dari Tasikmalaya. Horas, sehat selalu. Baik, Tommy. Baca buku. Boru, boru, bangunan. Baik, baca buku, sehat selalu. Selamat melayani, panjang umur. Ibu bendahara. Mauliate ma pande nami, ala naung hubaen hami do nangkin mangaliat tu angka lulung na torop na mangihut. Naeng ro ma mangolopi. Jadi baen ma jo gondang siringgas-ringgas i. Asa ringgas na hita. Ro mangolopi. Targodang muse. Targodang. Mauliate. ma dipasahat rohanami tu angka dongan sahuta naung mangalehon sawer tu hami. Tung i nama godangna. Alai songon na lia do roha, molo santong do disi. Sai martamba-tamba ma pasu-pasu. Jadi, oke, Amang. Mauliate ma, grup sada, grup Rajawali, nunga sahat. Sonari mulak ma muse grup Rajawali tu tempatna. Siap-siap ma muse manukar uang hamu grup sada i. Anak-anak. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, terima kasih telah like, subscribe, dan komen channel YouTube ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua.